Stronglaubi awang lekaida bong kapsilaktuna chahi nauriba angang ani minungshi yaudana hatkhiba amadi yumkai sohankiba thawongbu All Manipur Muslim Organizations Coordinating Committee amukokna condemn torkli. Committee asig Information and Publicity Secretary Kulakpa Mukram Parvinna Thadorpa Cherol Amada Makhatana Hai Lamdam asida haukiba chahi khara asida Kanglup Masil ki marakta violence ki tamthiba chaitheng nangduna miyoi kaya gi punsi pikhamnakiba yumkai kaya mang takuna tangoi on kiduna miyoi lising kaya leifam chafam leitana masagi maramdamda refugee oiduna mahai masing semilon amadi nena taba khunai gi Punsirol da kamthengna chaitheng nangduna leiringai yamna khudong thiningai oiba loinana iraipak kairakpa yabagi ningnik laurabam tanfam asida santi gi oiba asa khajuktang mayol chonglakpa matam asida santi thugainaba amadi leibak thugainaba bharat lengaki amadi mapalgi saroshinba manba thawong amani haina lowi thawong osibu amuko amadi pangal khunai loop singna pangal khunai gi mahut silaga akan mamongda condemn tawi santi hanjilakpa yabagi Fibam lakpaga hek kanglup ki oiba achoba lanjaw thoknaba saroshinba thawong hek chathabase handaki thodo asina ahan banati Manipur lengak na yamna hakchina lawfam thoi Manipur lengak ki yamna akanba khongthang center ki lengak ka khusam naraga paikhat kadabani lamdam asida leiriba kanglup furuk khudimaki miyamna amata oina thoklaklaga asigumba miyoiba khunagi mayokta hingsa tawba Santi Thugainaba Honaba Amadi Manipur Thugainaba Honadiba Matupanba Saka Pangkhak Oiraba Sahing Java Elements Sing Asigi Mayokta Amato Oina Kongfam Chetna Lepminarasi Lengak na Mara Labor Sing Matakta Comprehensive Oiba Akanba Crackdown Chathabaga Luinana Mara Labor Sing Bu Faduna Aingi Oiba Chap Chaba Choirak Pidi Fawba Akanba Ihau Jangsin Minarasi Khongthang Asigi Damakta Manipur gi Pangal Khunai gi oina leiriba loop sing club organization sing Maira Paibi amadi dharmaga mari leinaba organization pumnamakna crime against the humanity, crime against the Manipur and crime against the peace asigi mayokta ihau changsinbada thodang lawbinaba amasung saruk yabinaba amuk kokna Pangal Khunai gi miyamdasu khanganjari haina cherol asina makhatari